Ia nambegipa cholna aro somoina tanggipa Isolko mitele nisoenggipa sakantina namaskaniko on·a. Isolni patianirang janggi tangani ong·skachina. Iano comment-na reply ka·ani ong·a, jean Ibrirangna odhai 12 pod 14gipao pangchake iani gimin talataniko dakpachina gita sing·atengachim, uana kan·dikbegipa reply-ko ka·chakanisan ong·a. Ibrirangna je mandean chitiko seahachim, ua an·tangni gimin mamung janapaniko Sastro on·jaha. Indiba bang·a manderangan iako chanchichipa Ibrirangna Paul chitiko seaha inemba. Indiba da·ororode iakoba scholar-rang ra·chakna gita man·jaha. Maina Paulni chiti seani baksa ia Ibrirangna je kattako janape seahachim uan dingtang grikani gnang inemba nikna gita man·gen. Uni gimin ia chiti seanirangko Paulni chiti inemba ra·chakna gita man·jaha. Da·ororo iani gimin scholar-rangara Barnabas iako sena nanga inemba chanchianirangba gnang. Ba ong·jaode Apolos ia chitini nokgipa ong·a aro ia chitiko segipa ong·a inemba chanchichipanirang gnang. Jeba ong·china ia chitiko seani bilsiara AD 70 mangna skangan ia chitiko seaha, jekon Jerusalem songjinmako Titusni jangchi pe·kningani nisiatanina skangan ia chitiko seaha inemba nikna gita man·gen. Ia chitiko sana mancha seahachim, iani gimin niatgenchimode iano Jihudi bebe ra·giparangna ba Kristianrangna ia chitiko seaha. Jemangan uamangni gitcham torom Judaism-ona ma·ekangna gita ba an·pilangna gita uamangara dakengachim. Ian dakgipa Kristian dolni Jihudi manderangna ia Ibrirangna chitiko seaha inemba nikna gita man·gen. Da·o ia chitiko seani miksonganide Kristo Jisu mangmangsan uamangna jringjrotni janggiko on·na amgipa ong·a aro uamangni pilak namgipa kamrangchi mande jokataniko man·na gita amja. Kriston authority gnanggipa, chu·soksranggipa, Isolni on·gimin ba mande jatko pe·okgipa ong·a inemba ra·chakanichisan mangmang jokna gita man·gen. Ia miksonganirango uamangna u·iatna gita ia chitiko seani miksonganide ong·a. Da·o Ibrirangna odhai 12 pod 14gipako anga niatna nangnikenga, iano indake seaha. Pilak tom·tomaniko ja·rikbo aro rongtalako, ua griode pilakba Gitelko nikjawa. Ia kattarangko Ibrirangna odhai 12 pod 14o sea. Da·o ia kattani miksonganiko niatengon iano maiko mancha miksongemba seahachim. An·ching iani gimin niatgenchimode Kristo Jisuko ja·rikani gimin iano seaha. Aro uni rongtalaniko ja·rikgiparang ong·na gita nanga, jean bebe ra·giparangara ia dakgipa kamrango janggi tanggiparang ong·na gita nanga. Aro iarang griode Gitelko, pilakba Gitelko nikjawa inemba sea. Da·o iani gimin niatgenchimode, mandeni namgipa kamrangchi Isolni mikkango toromi chana gita amja. Aro ian impossible ong·a. Mande perfect ong·gijanirang gnang. Uni giminsa Ephesiosrangna odhai 2 chet 9o an·ching Paulni segimin chitioniko nigenchimode nikna gita man·gen. Pilakba gora de·jachina ua kamoni ong·ja, inemba agana. Iano jokatanini gimin aganenga. Aro uan mandeni namgipa kamrangchi ia jokataniko man·na gita amja. Da·o ia rongtalanini gimin niatgenchimoba mandeni namgipa kamrangde Isolni mikkango toromi chanja inemba an·ching nikatna gita man·a. Uni gimin ia rongtalanikora maichi man·a, Kristo Jisuko ra·chakanichi, kakket aro bebeo Kristo Jisuan angni jokatgipa Gitel inemba uko ra·chakanichisan Isolni mikkango mandekode toromi chana. Da·o ian dakgipa miksonganiosa ia Ibrirangna chitiko segipaba iani gimin janapaha. Da·o Kristo Jisuko chong·mot kakket bebeo janggi tanganio uko ja·rikgiparang aro bebe ra·giparang ong·na nanga, aro uasa chonkamaaoba Gitelko nikatgipa ong·gen. Uni giminsa iarang gride ja·rikgipa ba an·chingni bebe ra·anio an·ching Kristo Jisu dongkamjagenchimode, uan bon·kamaode sianioni re·anggen inemba an·chingna Sastro mesoka. Uni gimin an·chingara bebe ra·giparang ong·emba, Ia Kristochi torome chanako man·giminrangara Kristoo dongkamgipa ong·na gita nanga. Beben mandeni namgipa kamrangchi Isolni mikkango torome chanako man·na gita impossible-san ong·aia. Aro jokataniko mandeni namgipa kamrangchi man·aniba undeserved-san ong·a. Chong·motan man·na kragijagipa ong·a, mandeni namgipa kamrangchi man·na kragijagipa ong·achim, indiba Isolara indinari Depante Kristo Jisuko jokanina mandena on·aha. Aro uan ra·chake bebe ra·e jokgipa ong·china gita indinari Isol an·tangni Depante Kristo Jisuko on·aha. Uni giminsa Johan odhai 3 16-o an·chingna Sastro mesoka. Da·o ia kattarangko jean Ibrirangna chitiko seahachim, ian mandeni namgipa kamrangchi, mande rongtalanichi, iano jokataniko man·anini gimin, aro Isolko nikanini gimin iano sejaenga. Indiba, Kristo Jisu katnapgipa bebe ra·giparangko Isol Kristo Jisuchi deragataha, aro uamangko torome chanaha, aro uamangara dongkame janggi tanggiparang ba Kristo Jisuo dongkamgiparang ong·na gita nanga. Iani giminsa ua ia chitiko seatengachim. Da·o ia torome chananide namgipa kamrangchi ong·ja, indiba Kristoko ra·chakanichi Isolni mikkango torome chanaha. Aro ua ra·chakgipa bebe ra·giparangara Kristo Jisuo dongkamgiparang ong·na gita nanga. Uni giminsa Jisu an·tangba drakka budu aro cheksirangni gimin toe agananiko dakaha. Drakka buduo dongkamgipa uan bang·e bite nanga ineba agana. Indiba drakka buduo dongkamgijagipa cheksiantiko ba bite nanggijagipa cheksiantiko den·enba wa·alo gala ineba agana. Uandaken mandeni janggi tanganioba bon·kama ong·na gita ama. Uni giminsa iano jemangan Kristo Jisuko angni jokatgipa Gitel ineba ra·chakahachim, uamangni dongkame Kristo Jisu ja·dilsoe janggi tanganini gimin iano Ibrirangna chitiko seaha. Uan bon·kamaoba Gitelko nikna gita dakchakgipa ong·gen. Maina Johan odhai 14 pod 6-o an·chingna agana, angan rama aro bebe aro janggi, angko re·jaode pilak Pagipaona re·ja. Kristo Jisuchisan mangmang an·chingni janggi tanganio Isol Jehovaona sokna ama aro uasan kakket bebe aro janggi gnanggipa, jringjrotni janggi gnanggipa ia Isolni Depante Kristo Jisusan ong·a. Uni gimin ian dakgipa miksonganiosa Ibrirangna chitiko segipaba ia Ibrirangna odhai 12 pod 14-o janape seaha. Pilak tom·tomaniko ja·rikbo aro rongtalako, ua griode pilakba Gitelko nikjoa. Chong·motan ian mandeni namgipa kamrangchide ong·ja. Mande jokataniko man·na gita amjachim, indiba Kristo Jisuko on·aha. Uko ra·chakgipa bebe ra·giparangara uo dongkamna gita nanga, aro uasa Gitelko nikna gita bon·kamaoba dakchakgen. Ia miksonganio Ibrirangna chitiko seaha. Knatimsogipa sakantina Isolni patianirang ong·skachina.